Women's Reservation Bill pass khlaijakmani bagwi hakotorni montri bokhorokno kha kaham yapharwi chasalo Rajakhor Agulini laharo himbotok khlaikha BJP ni Mohila Morcha. A salo BJP tangnok bwskangni simi rally chengwi Rajakhor Agulini dal bidal lahar kitingwi khlaijakha himbotok. Manjakha haste BJP ni tangphangjuk Papia Dotto, MLA Minarani Sarkar tei Antora Deb Sarkarno khoboi BJP ni Mohila Morchani kubun adongjuk song. Hambai. O hasteni joto lukurokno tini belai belai khe khakchangma tei hambai ma yapharo. Tei chini Prime Minister dynamic leadership tei visionary leadership chini Modi jino hambai ma yapharo. Tei Modi Gov team joto chini Modi ni team je Modi Gov India team, NDA team jotono hambai ma yapharo. Tei chini state ni Chief Minister, chini party ni President, tei joto chini karyakarta jotono hambai ma yapharo. Tei tini bishesh khe hambai ma yapharo chini Mohila Morcha ni President chini Jornadi. Boni bisingtwi khlai tabo chwng state office ni hoite tabo rally ongkharjaknai. Tini rally ni mudda kok wngkha Mohila Bill, bwrwirokni bill 33% tini kwplai wngwi phai tongmani tei dakti no bo samung phnangjaknai. Tei uanama singsa hamari wngkha khe o desh ni bwrwirokno kuchuk goti samani, bwrwirokni borom romani, bwrwirokni borokni capacity, borokni capability no recognize khaimani, tei bwrwirokno desh ni samungo, somaj ni samungo, politically o joto jagao bwrwino involvement ni sujuk romani, aboni bagwi chwng Modi no hambai rwgwi ribaiya, belai khe hambai, hambai tei chwng hamjakmung yapharo. Aboni bagwi tini oroni o chwng rally tabok chwng lainai. Tabok kok khe oro hai si Modi India Gov bo chwng nukha uanama singsa, uanama singsa bill tei agenda kwplai wngwi phaimani. Tamni hwnkha khe o Bharat borsho nari ordhangongso somaj tei kaisa kaisa family o nari ordhangongso somaj tei kaisa kaisa Bidhan Sabha go nari ordhangni kwbang kok Bidhan Sabha rokbo tongo. Aboni bagwino nari ni je important, nari ni je priority abo Modi jini thani no chwng nukha. Bai khe nukha hwnkha khe tini sudu bill o simiya rashtra ni rashtra pradhan tini Droupadi Murmu jino aswk rogwi desh no bo kaham khe chalogwi tongo. Chwng tini nukha Sarojini Naidu ni simi bwrwi rokni bagwi choba khai phaimani, bwrwi rokno tei bwskang thangnani bagwi phaimani. Parliament o bo chwng kwbangma no o bill phaimani nukha, phiyaba kuno somoi no majority khaiwi maya, aboni bagwi o bill pending tongmani. Phiyaba tini Modi Gov India o chwng nukha, chini BJP sarkar, NDA government ni sarkar je bill tobogo, abo joto Bharat borsho no bono support khaigwi o bill kwbangma bai kwplai wngkha. Tei o bill dakti no samungo phnangjaknai. Aboni bagwino chini khatung khaja omo kaisa symbol of o desh ni country ni prosperity, tranquility, peace and security ni kaisa mark si. Tani wngkha khe je desh o nari rokno sonman rwjago, je desh o nari rokni surokkhito tongo, je desh o nari rokni borokni capacity, capability no borokno sujuk rwjago, o desh jotoni slai age bari. Chwng nukha, chand o thangkha, suraj o thangkha India. A jaga o joto jaga o no bwrwi rokni involvement, bwrwi rokni contribution tongo. Obo hai kheno joto somaj o Jhansi ki Rani British ni birudhe lorai khai phuru bo chwng khoroksa bwrwi ni contribution o chwng mano. Obo hai kheno bwrwi rokni contribution kwbangma chwng nugo. Desh sadhinota songramo bo chwng nugo, somaj revolution o bo chwng nugo, borok society ni bagwi dedicate khaima bo chwng nugo. Obo hai khlai bwrwi rokni je obodan, bwrwi rokni je samung, borokni je meda, abono recognize khaigwi desh o contribution khainani. Oboni kok mudda wngkha bwrwi rokni je chukmani, bwrwi rokni talent, bwrwi rokni borokni je quality, bono desh tei society o contribution khairwnani bagwino o Mohila Bill. Aboni bagwi chwng uansugo North East o kwbangma chini bwrwi rok capacity bwrwi tongo, talented bwrwi tongo. Tabok bwrwi reserve rijak man bwrwi wngkha khe North East ni bwrwi rok bo haino Parliament o thangnai, Rajya Sabha o thangnai, North East ni society no reform khainani bagwi, revolution tobonani bagwi, somaj ni society tei country no development khainani bagwi, reform khainani bagwi abo bwrwi rok tabok kwbangma scope manai. Aboni bagwi belai belai khe chwng khatungwi tini oro Mohila Morcha ni wngwi tabok chengwi tongkha, chwng tabok thanglai tongo naidi, chini rally. Boni bagwi hambai, hambai, hambai rwbaiya. Tei chini somaj no bono no kobogo. Bwrwi rok kasamani jorago, bwrwi rokno respect rwmani jorago. Chini o Tipra hani Tiprasa dopha rok bwrwi no sinidi, bwrwi no respect rwna swrwngdi. O dopha o bwrwi no respect rwnani jephru swrwngnai, bwrwi no respect rwnani jephru nirokni o society o phainai, aphro joto bai baksa India o nirok bo kasai mannai. Aboni bagwino bwrwi ni leadership, bwrwi ni talent, bwrwi ni mela no respect rwdi. O ha tei dopha kuchuk kasanai. Hambai jotono Modi no twiwaisa, Modi ayuk lokthung, Modi Gov India tei bwskango bar bar phaithung. Hambai. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang.